Păng mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi pơdah đĭ kơ dŭm tơlơi rup ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat. Laih dơ̆ng tơlơi hrơi anai, phrâo ayŏng adơi ta phrâo brơi rai, iâu rai, kơ ta hrơi anai lĕ jing arăng iâu mă bruă ƀing dŏ ană hơdip ƀuôn sang ta hơdip yua kơ tơlơi ƀu mŭt tơpul kơ ñu mrô sa, dua dơ̆ng lĕ ƀu tŭ ư ôh hăng tơlơi phiăn kơ ñu brơi. Yua anŭn kơ tơlơi anai mĕt wa ah, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui. Mơi rơkâo khăp pap mơ̆ng ih abih bang bruă mơi ƀu dưi djru tơ ih, ƀôdah mơi ƀu dưi nư tui tơngan mơ̆ng ih tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih ƀing phung roh ngă sat ih yơh. Yua hơget kơ tơlơi anai abih bang bruă mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua ih thâo mĭn. Mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua thâo hur har, đe thâo krăn kơ abih bang bruă hơget ta dŏ ngă ră anai. Anŭn anai ră anai Việt Minh Cộng sản Việt Nam. Ƀu djơ̆ ih krŭ, ƀu djơ̆ ih đuaĭ pơdlê pơ anai pơ adih ôh ñu ngă kơ ih, laih dơ̆ng ih dŏ pơ sang, kơnơ̆ng ih ƀu ƀơ̆ng ăt ñu ngă mơ̆n. Anŭn tơlơi anai ñu ngă sat kơ ană ƀuôn sang, ƀu djơ̆ đưm đă ră hlâo mă thŭn 2001, yua ih đaŏ ñu mă krư̆ ih ñu lĕ. Yua đaŏ Fulro, đaŏ kơ Fulro, đaŏ kơ Mi anai, đaŏ kơ Prăng ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ, anŭn ñu mă krư̆ kơ ih, đaŏ Đêga ñu lĕ ƀu yơh. Samơ̆ ră anai tui hrơi anai lĕ hmâo ƀing ayŏng adơi ta hmâo mơit rai kơ tơlơi pơhing. Mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hmâo lŏn plơi pla ta lĕ, ană ƀuôn sang ta. Gah anih plơi Sung. Laih dơ̆ng hăng plơi Klah. Gah plơi Piơr. Laih dơ̆ng gah plơi Piơr truh să Ia Mơ. Yua anŭn ñu mă tơgŭ lĕ, ƀing anŭn lĕ 14 čô. Yua anŭn 14 čô anŭn lĕ ñu mă lŏn ala kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ih thâo. Kơ ană ƀuôn sang ta gah plơi Sung dih hăng plơi Klah. Tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta dŏ pơ hma, dŏ pơ hma ta ngă pơ̆k ta ngă sang, rông pui mơnŭ djăp mơnơ̆ng mơnuă yơh. Ngă hma anŭn lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mĕt wa. Tơlơi pơhiăp kơ ană ƀuôn sang ta dŭp sui laih. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu nao pơdlai, laih dơ̆ng pôh đuaĭ gơ̆ mă čuh abih pơ̆k hma gơ̆. Laih dơ̆ng wơ̆t pui mơnŭ gơ̆ ñu mă mơ̆n. Laih wơ̆t ƀing eng ao sum ao ƀing abăn gơ̆ ƀing kơthŭng pruih gơ̆ anai. Ƀing thŏng pŏk gă gơ̆ ñu thu abih. Tơm gơnam ñu thâo yua anŭn lĕ ñu mă kơ lĕ ñu yua kơ ñu pô. Đa lĕ mă trŏ kyâo, đa lĕ jông, đa gă, đa pui mơnŭ gơ̆ đa. Yua anŭn ñu mă abih yơh. Laih pô gơ̆ ră anai, dua boh plơi anŭn lĕ, plơi Klah lĕ hmâo rơma čô, plơi Sung hmâo tơjuh čô. Abih tih ñu 12 čô. Yua anŭn ñu tơ. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta. Đưm đă ră hlâo ta lĕ yua kơ đaŏ yơh ñu mă. Pơ anai ană ƀuôn sang ta kơ hơdip, kơnơ̆ng hơdip tơlơi ƀu ƀơ̆ng ta dŏ pơ hma. Ăt či tui ngă pơ hma mơ̆n. Laih dơ̆ng hma anŭn lĕ ƀu djơ̆ phrâo čah anai ôh. Sui thŭn laih. Pă rơma thŭn anai laih hma gơ̆ dŏ ngă anŭn. Tơ gơ̆ tui ngă pơ̆k, ngă sang, ngă hma gơ̆, pui mơnŭ gơ̆ rông pơ anŭn. Ră anai ñu mă, ñu čuh abih tông thua. Anŭn mơi brơi kơ ih lăng rup pơtlon kơ ană ƀuôn sang tơ, tơ rơngot hning tơ čŏk hia abih bang yua kơ tơlơi hơdip ƀing phung roh ñu ngă kơ anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang mơi ƀuh tơlơi anai mơi ruă kơ pran jua mă. Jing hrơi anai lĕ ñu iâu 10 čô, pluh tơm čô rơgơ̆ anŭn lĕ ñu iâu anŭn pơ tỉnh anai, ñu phat kơđi tơgơ̆. Ñu mă hrơi anai lĕ jing mă nao krư̆ yơh. Kiăo tui hăng tơlơi phiăn ñu lĕ tơdah yua ƀu hmâo prăk. Tuh tơ ñu 15 triệu lăm sa čô kơ mơnuih. Laih hma gơ̆ ñu čuh mă, dram gơnam gơ̆ ñu thu mă. Ñu mă abih. Laih pô gơ̆ ñu phak prăk thâo mă. Anŭn anai yua thâo hmâo prăk anai yơh. Ñu iâu anŭn gơ̆ hơnai anŭn phat kơđi. Hmâo 10 tơm čô anŭn. Kơ să Ia, kơ Ia Mơ dih. Laih dơ̆ng kơ plơi, kơ lĕ plơi Đao, plơi Klah hăng plơi Sung. Kơ plơi Piơr. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng hmâo dơ̆ng mơ̆ hrơi anai jing anai lơ 30 anai. Blan 8 mơ̆. Ră anai kơ anih Krông Pa. Hmâo arăng iâu. Laih dơ̆ng nao tơña, hiư̆m pă ñu tơña, tơña mrô sa yua hăng tơlơi đaŏ. Dua čô ñu mơi tơgơ̆. Lơ 30 anai. Yua anŭn gơmơi thâo hlâo kơ abih bang bruă tŭm kơ bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng gơmơi či brơi ƀing tơpul tui duah bruă tui kơ sem lăng hiư̆m pă ñu kiăng ngă kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn met wa ah, kơ abih bang ih ƀuh đưm đă ră hlâo adih, laih truh kơ ta ră anai. Yua tui gơmơi, gơmơi thâo klă kơ tơlơi anai anŭn gơmơi ƀu dưi dŏ ôh. Tơdah gơmơi dŏ, gơmơi ƀu dưi ngă bruă kơ ană ƀôn sang, ƀu dưi djru kơ ană plơi pla dŏ. Laih anai hă anai lu laih mơnuih tơ mŭt pul hrŏm hăng tơ ñu, laih dơ̆ng krăp lăng kơ sem kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn ayŏng adơi ta laĭ anai, hơpĭn lĕ gang anai bruă anai, ană ƀôn sang ta djai tui, plơi pla ta luč yơh, laih anŭn ană čư̆ čan ta, pla čar kơma ta pơdih pơ anai yơh, ƀu hmâo dŏ hơdip mơ̆ng ta. Yua anŭn tơlơi hơdip met wa ah, ƀing ih tui duah, tui kơ hmâo lĕ, gơmơi dŏ tơpôn kơpui, plơi ataih anai lĕ gơmơi ƀu dưi tui, tui tơngan ih ôh. Samơ̆ hiư̆m pă brơi ih thâo hmâo tơlơi pơmĭn, mă bruă, brơi thâo hăng kiăng kơ pơhơdip tơ ih. Tơdah ih lĕ kiăng hơdip, ih lĕ kâo khăp kơ ană ƀôn sang. Kâo khăp kơ ană kuar kâo, kâo khăp kơ ană biă kâo dŏ ƀơi adih yơh, kâo kiăng krŭ ngă bruă dêh čar pap ñu ayŏng adơi. Ƀing ih dŏ ƀơi ih, ih ƀu dưi ngă sa mơta kơ ôh. Anăm lĕ ôh ƀing đaŏ, ƀing ƀu hmâo đaŏ hă anai ñu tơ mă mơ̆, tui kơ hmâo ră hă anai gah plơi Sung. Ih ƀuh mơ̆. Gah plơi Sung ăt ñu mă mơ̆, plơi Sung ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Gah plơi Piơr dih. Pluh tŭm čô tơgơ̆ anai hmâo tơlơi đaŏ kơnơ̆ng kơ dŏ ƀơi hma čong jah pla pơdê kơtor kơ đôč. Hơdip kuah tlam hŏk mơak mơ̆ ană biă čô čĕ kơ đôč. Samơ̆ hiư̆m pă, ăt ñu mă ñu čăm piêng anai krư̆ mơ̆ ră anai. Hrơi anai ră phat kơđi tơgơ̆. Hiư̆m pă ta mĭn. Ƀai jai kơ ayŏng adơi tơdŏng kơnơ̆ng ăt đaŏ đôč yơh. Kơnơ̆ng đaŏ đôč. Ră anai gah Krông Pa đaŏ mă kơ dua čô. Yua anŭn pơsat. Ră anai. Anŭn tlam ki kơdih kâo thâo yơh. Yua anai hă anai hmâo ƀĕ tơpul gơmơi tui duah, tui sem lăng. Hiư̆m pă ñu hơdră ñu kiăng mă bruă anŭn. Yua anŭn. Laih dơ̆ng hă anai ta ƀuh lu mơta hă anai ayŏng adơi ta met wa tơña ta ƀing wơ̆t ƀing ƀu hmâo đaŏ ôh ñu tơña. Hiư̆m pă lĕ bruă gih ngă anai. Miet, ƀôdah mon, ƀôdah wa, ƀôdah ayŏng. Bruă tơ ih ngă hiư̆m pă lĕ. Đưm đă ră hlâo tơ ơi yă ta ñu lĕ, djă phao kơtuang. Tŭ tê tlâo đuaĭ kơdŏp tih anŭn. Anŭn phao kơtuang đưm đă ră met wa ayŏng adơi ƀôn sang ană mon tơ đeh. Ruă ruê. Ta lĕ ƀu djơ̆ anai xâm lược, anai sua lŏn ala čar kơmar ôh. Ta lĕ ră anai. Nao tơlơi kơ kăl. Tơdah ih djă phao kơtuang, tơdah djă thŏng rơbŏk anai koh čar djai pô dih djai pô anai. Ta lĕ jing sa čô ka hmâo lŏn čar ôh, ta anai sua lŏn čar arăng đôč. Anai ñu ih lăng kơ abih bang, ta ih lăng tui ih lăng tơlơi pơhing brâo grăp mơnit mông grăp ƀlĕ kơ anih čar Nga, ñu nao blah Karen ih thâo mơ̆n. Anŭn ñu ih ƀuh Nga hăng Karen hiư̆m pă lĕ. Karen prăp mĕt ling kơhan mơ̆. Karen nao blah tôl tơ ñu mơ̆ hmâo. Anŭn ră anai hă anai, Nga hă anai lĕ ñu thua, Yuan iâu vô điều kiện. Soh tơlơi phiăn. Ƀơi anŭn lah. Thâo Nga hăng tơ ñu, ană ƀôn sang tơlơi hiăp ñu ƀĭt đôč. Laih dơ̆ng guai sĭ mlĕ nao reh ƀĭt đôč. Jing hiư̆m pă. Nga lĕ jing soh. Soh lĕ ñu iâu xâm lược. Anŭn arăng tŭ lĕ mơ̆n, yua hơget lĕ Karen ƀu dơ̆ng blah ôh. Ƀu blah ôh Nga, lĕ dŏ ƀu prăp phao kơtuang nao blah ôh. Ră anai ih thâo. Nga thất bại tơ ƀơi, lĕ lu ƀing thế giới anai lĕ arăng sơp tlưh Nga yua dah hăng tơlơi pơsăn, yua soh tơlơi phiăn ană kơ mơnuih. Lĕ kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn ană mơnuih ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng lĕ ƀơi kơnưl pô pơtui. Mơ̆ng hlâo dih hlâo ñu pơkiăng prăk kơ tơpul dua kơ tơpul anai. Pơ ta anai hmâo phara lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang, met wa. Tui hăng Yuan ñu tŭ hăng ta. Ta hăng anŭn arăng lĕ, hiư̆m pă ta tui čar Karen mơ̆ hă. Ƀôdah hiư̆m pă ta. Anŭn ƀing tơ kơm lĕ anai met wa. Karen hăng ta lĕ ñu phara, ta hmâo ƀĭt ôh. Ñu chiến lược ñu lĕ phara, chiến lược ta phara. Ta lĕ Yuan lĕ ñu xâm lược mă mơ̆ng thŭn 75 lĕ. Ñu dŏ hăng ta. Truh anai. Yuan. Pơ ñu dŏ hăng ta kơ̆t ñu ngă, ñu dŏ hăng ta lĕ. Ñu dŏ ñu iâu lâm thời đôč. Ñu ƀuăn ih thâo Hồ Chí Minh ñu ƀuăn, ñu ƀuăn lĕ 40 thŭn ñu kiăng dŏ hăng ta. Rơgao 40 thŭn ñu či wĭt yơh. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ră tŏ mơ̆ng anŭn truh mơ̆ng anai nao dŭm pluh thŭn laih. Laih dơ̆ng. Ñu dŏ hăng ta kơ̆t ñu ngă. Ñu djru kơ ană ƀôn sang ta pơdrŏng sah mơ̆. Ƀôdah, hiư̆m pă, lŏn ala ta đĭ pia tui mơ̆. kyâo pơtâo ta ñu pla hrŏng đĭ tui tui mơ̆ thâo wai kiă kriê lŏ kyâo ta, ƀôdah pơtâo ta mơ̆ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơgơi kơnuk kơna mơ̆. Ƀu hmâo sa mơta ñu ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ta rơgơi. Kăn brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi mĭn lơi. Laih dơ̆ng nao čar tih nao čar anai ñu ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ta nao. Kơnơ̆ng ană čô ñu ih nao. Ñu pơtô dŏ ta kơ̆t ñu pơtô anŭn ta, ñu pơtô ih tơlơi tlĕ dlŏp. Tlĕ dlŏp mơnơ̆ng mơnuă. Laih ñu pơtô ih tơlơi mơñum ƀơ̆ng. Ñu pơtô ih tơlơi pơkah phung. Ih ƀuh yơh. Ñu pơtô ih ñu kiăng ih wơr hĭ pih Yuan pia phong tục tập quán ih. Kăn brơi ih ngă yang. Kăn brơi ih kơmpŭ kơ Ơi Adai. Kiăng kơmpŭ kơ sa ñu yơh. Ih ƀuh mĭt wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh pih păng hơdră anai lĕ arăng sơmă bruă ñu tŭ hăng phat kơđi pih păng. Hăng tơlơi phiăn ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng hăng arăng ră anai. Anŭn hơdră ih lăng Yuan lu ih lĕ ôh ta đăm hmâo tơlơi tui ta Yuan gŏ pih yơh. Anŭn brơi ih pơñen mĭt wa ih krăp lăng yơh pih păng. Ih thâo kyâo pơnŭ ñu krañ, kyâo kơčĭk răng ƀôdah anai dih. Hlâo tơl ñu djai kơ ñu pô đôč. Ră anai arăng rŏng trê phŭn ñu, puĭ phŭn ñu, čuh akha ñu ră anai. Anŭn anai ñu ƀu thâo nao ngă tah ră anai, ƀu djơ̆ ñu pơdjai kơ ƀing đaŏ ôh, wơ̆t kơ ană ƀôn sang hmâo đaŏ ăt ñu ngă mơ̆n ră anai. Samơ̆ brơi ih hmâo tơlơi mĭn. Yua hơget arăng ngă ih, yua hơget lĕ ƀing dŏ gir ƀơi anŭn lĕ. Hiư̆m pă lĕ ƀing thâo phi ƀơ̆ng hă, pơkŏn hă. Nao pơ hma hă, nao pơ čư̆ hă, nao pơ ia, ta ƀu thâo phi ƀơ̆ng hă. Ih kiăng ngă hma, ih khŏm tơbiă pơtlê kah, ih thâo čŏng jah hma ih. Ih kiăng mă bruă đĭ čar, ih khŏm tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anih ih, ih dưi ngă bruă đĭ čar. Ih ƀu dưi dŏ sa anih ôh. Yua tơ anŭn yơh, ta hmâo tơlơi dưi. Yua anŭn lĕ ră anai pih păng bruă, đa ƀu djơ̆ mơi lĕ ih, ih kiăng ih thâo kơdŭn đuaĭ kah, bruă anai kiăng, bruă anai hlâo tơl ñu kiăng, ƀơi hrơi mông. Kơpul kơ mơi ƀu pơdah tơ ih ôh. Yua hơget, mơi huĭ tơ ih hur har, pran jua, laih dơ̆ng, prai dăng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta pô. Ră anai pran jua ană mơnuih ta ih thâo. Tah lĕ gir laih. Ră anai hă anai tăm ñu pơdjai hĭ pô hlơi. Pô khua plơi. Pô ngă kơ công an đa, thôn trưởng đa ñu pơdjai hlâo yơh đa. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơget lĕ. Ta ƀu brơi pơrngă sa čô mơnuih ƀôn sang ta pô ôh. Ră anai rŏh ta lĕ ƀing Yuan mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Ƀu hmâo Mi, ƀu hmâo Prăng. Sa čô Yuan yơh. Yuan ƀơ̆ng lŏn ala ta, Yuan pơdjai ayŏng adơi ta, Yuan krư̆ kơ mĕt wa, Yuan prai kơ ană biă ta ră anai. Anŭn mông anai kâo pap ñe mĕt wa, hlâo pih mông laih, hmâo mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ. Dega News grăp mơnit mông grăp lĕ, brơi ih lăng grăp mơnit mông krao lăng krao sem. Tui ră anai kơ anih Krông Pa, hmâo dua čô hrơi yol mă bruă. Anăn ñu, mơi ƀu kiăng ră, mơi thâo, laih wơ̆t ƀing ƀôn sang ta ñu thâo mơ̆n. Laih dơ̆ng anih, truh anih plơi Sung. Laih dơ̆ng plơi Klah. Arăng tơ ngă sat ră anai, anai sư nao mă krư̆ tơgơ̆, pluh tơm čô tơgơ̆. Anŭn mông anai bơni ta ƀă anih, ƀă plơi hmâo mơnit mông, tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruai kâo pơtŭm nu ôh ƀing ih. Bình luận, lĕ sơprai kah pha lum anih pơkŏn dơ̆ng hmâo mơnit mông, laih dơ̆ng ih lĕ kơ lĕ mơi, mơi mơ̆t laih.